Chini puskini chikonsa chalmani naidi jago bwsa kangma mankha. Hinkhe obono chato chathokya, hinkhe phalnai obono. Jaga hinkhe ako jamasa. So, tini hinkhe ang onek excited wngjak, tani bagwi hinkhe kaisa manwi lani bagwi. Ang ta manwi lagwi kha nok sinai, hinkhe sanai di saya sadi tabuk. Ang tini onek excited wngmani karon ang tabuk monugo thai tongo. Tani hinkhe tani medal lani bagwi nok nung nang tani mono thang. Onek happy wngjak ang tini. Mono thani ba onek excited. Happy wngjak. To nok ang tani bagwi mono thang nok sina muchuk khai. So nok ani vlog no first to last naidi, skip khaiya jar. Aska sinai. Ei lama twi thangmani se ani juta kagwi paikha naikhe. Aswk khe juta tiki chakya, koita juta ba change khaikha ang. Tabuk hinkhe bachai ni juta se use ma khaisinai, bini juta se kya tilang thanjak sinai. Ta khainai ba. Soitan sarwai naidi, lachiya bo birat soitan. Ready, one, two, three, start. Hinkhe medal to ang tini tokha khe tini no kanwi paikha, hwnkhe video khaimani to next ni morning o se khaio ang, hinkhe box simi phunukha rokno je ang manmani box simi phunukha, hinkhe ani medal hinkhe tabuk ani jagani ang kanjak bai khe naidi. Hinkhe nok naithok jakha di comment khai sadi. Ang to naithok jago se lamani hinkhe ba naithok jakha, hinkhe ani vlog no please first to last naidi, hinkhe jara subscribe khaiya kwrwng khe khaidi. Nongno onek khe request khaio ang, khe jotono hambai.